Já bych si to nedokázala ani přehodit z jedné ruky do druhé. Klobouk dolů, to bylo famózní, naprosto fantastický. Okrem toho, že vám povieme, že v Československu má talent, takýto talent ešte nebol a že ste prví, ktorí to takto spravili a takto dokonale, by som chcel vedieť, či vás už niekto ocenil za toto famózne číslo. Tak vyhráli jsme 4krát mistrovství světa.